Гила чна «Арифдар, алим ва шаир» тӀвар ганвай программа теклифзава. 19 лагьай асирдин кьвед лагьай паюна илимдин ва общественный уьмуьрдин майдандиз Алкьвадар Мирзегьасан эфенди, машгьур алим ва шаир, экъечӀна. Ам 1834 лагьай йисан зулуз Авар округдин, гилан Унцукул райондин Балахани хуьре дидедиз хьана. Гьасана сифте вичин буба Гьажи Абдуллагь эфендидивай, ахпа хайи халу Гьажи Исмаил эфенди Ал-Ярагъидин медреседа тарсар къачуна. 1855 лагьай йисуз ам Ахцегьиз акъатна. Ина ада тӀвар-ван авай алим ва шаир Мирзеали Ахтадин медреседа кӀелна, вичин девирда чирзавай саки вири илимрай лап гьуьндуьр дережайриз хкаж хьана. Ахцегьа кӀелна куьтягьай жегьил Гьасанахъ Къагьирда чирвилер къачудай мурадар авай, амма и кардиз бубади разивал ганачир. Куьредин гьаким Юсуф-ханди лагьайтӀа, ам вичин секретарвиле кьабулзава. Алимдин буба Гьажи Абдуллагь эфенди савадлу, дуьньядикай хабардар кас тир. Ада вичин хва и къуллугъдал хьунал разивалзавай. Амма Гьасан эфендидиз и къуллугъ са акьван хуш тушир. Куьре ханлухдин дуванханада ам дарих тир. И кардикай Мирзегьасана вичи икӀ кхьенай: Секиндиз медреседа ктабар кӀелиз вердиш хьанвай заз дуванханада кӀвалахун кьадарсуз четин аквазна. Гьаниз килигна ам и къуллугъ туна, Алкьвадрал бубадин медреседиз кӀвалахиз хтанай. Инани ам яргъалди акъвазнач. Куьне округ тешкилайдалай гуьгъуьниз Мирзегьасанакай суддин секретарь, ахпа 1866 лагьай йисалай Кьиблепатан Табасарандин наиб хьана. Камалэгьлийрин арада Алкьвадар Гьасан эфендидин тӀвар сейли хьана. Ам неинки са Дагъустанда, гьакӀ Азербайжанда, Гуржистанда, Юкьван Азияда, Татарстандани машгьур хьана. Гьасан эфенди вири Урусатда авай мусурманрин арада виридалайни девлетлу, регьимлу кас хьиз машгьур тир Гьажи Зейналабидин, гьа девирда Москвадин университет куьтягьнавай машгьур алим, просветитель, шаир Гьасанбег Зердабидин, Азербайжандин классикар тир Феридунбег Куьчерлидин, Желил Мамедкъулизадедин, татаррин вири мусурман уьлквейра машгьур тир Агьмед Гьади Максудидин, Шагьабуддин ал-Маржанидин кӀеви дуст ва къелемдин юлдаш хьана. Гьасан аял вахтарилай башламишна фад-фад чӀехи жез хьана. Бубади адаз гьеле 3 йиса авай аял яз тарсар гузвай. Кар анал атана хьи, вичихъ кьадарсуз хци зигьин авай аялдин анжах 13 йис тамам хьайила, ада араб ва туьрк чӀаларал лап машгьур шаиррилай са кӀусни усал тушиз шиирар кхьиз хьана. Адаз хуралай Къуръандин ва диндин гзаф келимаяр чидай. Гьа аямдин адет тирвал, Гьасана араб, туьрк, фарс чӀаларай, логикадай, философиядай, риторикадай, математикадай ва маса рекьерай чирвилер къачунай. Россияда яшамиш хьайи 1879–83 лагьай йисара ам урус халкьдин гзаф векилрихъ галаз дуст хьана, ада урусрин культура, урус чӀал чирна. Феодализмдин алакъайриз акси хьайи Гьасан эфендиди дуьньядикай бейхабар дагъвийрин савадлувал хкажуникай, абурун медениятдин рекьер ачух авуникай датӀана фикирар, хиялар ийиз хьанай. Бес Гьасан эфенди Урусатдиз гьикӀ акъатнай? 1877 лагьай йисуз Дагъустандин халкьдин бунтар къарагъна. Ана Куьре округдин лезгиярни авай. Бунт лагьайтӀа, Урусатдин пачагьдиз ва адан колониячивилин политикадиз акси яз къарагъарнавайди тир. Пачагьдин аскерри дагъвияр явашарнай. Хейлин активный иштиракчияр дустагъра тунай, асмишнай, суьргуьндиз акъуднай. Гьа икӀ, и бунт себеб яз са тахсирни квачир Гьасан эфенди, адан халу Гьажи Исмаил ал-Ярагъини кьуна, дустагъда тунай. Абур Дербент шегьердин къеледин дустагъда хьанай. Дустагъда авайла Гьасан-эфендиди лезги, араб ва азербайжан чӀаларал са шумуд шиир туькӀуьрнай. А шииррикай сада Алкьвадар Гьасана Дербент муьтӀуьгъарай ксарикайни рахазва. Ада урус император сад лагьай Пётрдин гьакъиндай хуш майилар лагьанва. Ина ада гьунарлу гьукумдар, гьукумат хъсан идара авур, адан девлет, сергьят гегьеншарун патал женг чӀугур императордин тарифзава. Гуьгъуьнлай ам дустагъдай акъудна, Тамбов губерниядин Спасск шегьердиз суьргуьндиз ракъурна. Урусатдин суьргуьнда хьайи кьуд йисан вахтунда Гьасан-эфендидиз урус халкьдихъ, абурун ацукьун-къарагъунихъ, илимдихъ, культурадихъ галаз лап мукьувай таниш жедай мумкинвал хьанай. И кардални ам кьадарсуз шад тир. Вичин аялрини урус чӀал, урусрин культура чирунал ам рази тир. Алкьвадар Гьасаназ Урусатдихъ ва адан культурадихъ кӀвенкӀвечи метлеб авайди чизвай. Суьргуьнда авайла, Алкьвадар Гьасанахъ галаз адан хизанни санал яшамиш жезвай. Дуланажагъдин шартӀар пис тир. Гьаниз килигна Урусатдин гьукуматдин кьилевайбурувай Алкьвадар Гьасана вич ва вичин хизан кьибледихъ, чими чкадихъ рахкурун тӀалабна, адан тӀалабун кьилиз акъудна. 1882 лагьай йисуз Алкьвадар Гьасан-эфенди вичин хизанни галаз Астрахань шегьердиз хтана. Астраханьдиз хтайла, Къара мечеть тӀвар алай районда са гъвечӀи кӀвал жагъурна, ам вичин хизанни галаз секин хьана. Хизандин дуланажагъдин шартӀар четин тир. Гьасанахъ галаз дуст хьанвай генерал Орбелианиди шаирдиз пулуналди куьмек ганай. Иван Давыдович Орбелианиди Кьасумхуьрел къуллугъдайла, Алкьвадар Гьасан-эфендиди адахъ галаз дуствилин алакъаяр хвенай. Астраханда хьайи са тӀимил вахтунда адалай ина яшамиш жезвай мусурманрин патай авторитет къазанмишиз алакьна. Ина ам диндин векилрихъ, тӀвар-ван авай алимрихъ галаз таниш хьана. Абурун жергедай яз чаз адан яратмишунрай ихьтин алимрин тӀварар малум жезва: Али-эфенди Тигби, Агъа Абдурагьим Тебризи. 1883 лагьай йисан майдиз урус пачагь кьвед лагьай Александр яна кьенай. Адан чкадал хьайи пуд лагьай Александра суьргуьндиз акъуднавай вири дагъвияр азадна, абурун арада Алкьвадар Гьасан-эфендини авай. 1883 лагьай йисан 28 лагьай июндиз Гьасан-эфенди вичин хайи хуьруьз Алкьвадрал хтана. Ина ада школа ачухна. Школадани математикадай, физикадай, химиядай, риторикадай тарсар гузвай. Ина урус чӀалал кхьенвай учебникрикайни менфят къачузвай. Школада тарсар гунихъ галаз сад хьиз, Гьасан-эфенди илимдин кӀвалахрални машгъул жезва. Ада иллаки еке фикир Дагъустандин тарихдиз гана. ИкӀ, Гьасан-эфендиди Асари Дагъустан ктаб кхьин патал материалар кӀватӀна. И ктабдин къиметлувал къени агъуз аватнавач. Алкьвадар Гьасан-эфендиди Кавказдин, Дагъустандин арифдаррихъ, алимрихъ галаз мягькем алакъаяр хуьзвай. Ада Гьасан Гузуновахъ, Гьасанбег Зардибидихъ, Саид Азим Ширванидихъ, Нажарбег Везировахъ галаз яргъалди дуствал хвена. Алкьвадар Гьасан 1908 лагьай йисан 12 лагьай декабрдиз пис азарлу хьана. Шамилан дяве куьтягь хьайидалай инихъ 50 йис тамам хьунин гьуьрметдай 1909 лагьай йисан 25 лагьай августдиз Гунибда еке шадвилер кьиле физвай. И шадвилерик Гьасан-эфендидизни теклифнавай, амма азарлу яз адавай физ хьаначир. Ада иниз тебрикдин шиир ракъурнай. Шаирдин азарлувал яргъал фенач. Мад адавай кӀвачел къарагъиз хъхьанач. 1910 лагьай йисуз Гьасан-эфенди кечмиш хьана, ам Алкьвадрин хуьре кучуднава. Зурба арифдар Гьасан-эфендиди девлетлу ирс тунва: араб, фарс, туьрк чӀаларал шиирар, публицистикадин макъалаяр, тарихдиз, литературадиз, философиядиз, илимдин маса хилериз талукь эсерар тунва. Ам вичин девирда чӀехи шаир, алим, публицист, педагог хьиз машгьур хьана. Гьа девирдин кӀвенкӀвечи фикиррал алай интеллигенциядин арада чӀехи гьуьрмет авай ксарикай сад хьана. Дуьньядикай, тарихдин вакъиайрикай, инсанрин алакъайрикай Гьасан-эфендидин фикирар, хиялар чирунин карда алимдин Диван ал-Мамнун, Жараб ал-Мамнун ктабра кхьенва. Мамнун Гьасан-эфендидин шаирвилин лакӀаб я. Араб чӀалай ам Аллагьди гайидал рази касдиз лугьуда. Диван ал-Мамнун Гьасан-эфендиди вичин кьилел атай кьван вакъиайрикай, вичин вилериз гвай агьвалатрикай кхьенвай ктаб я. Гьасан-эфендидин шаирвилин ирс чав тӀимил агакьнава. ГьакӀ ятӀани адан «Азадвал», «Абу Муслимаз кагъаз», «Урусатдин куьлгедик», «Куьгьне ханлар, беглер квадарин», «Элягъин», гьакӀ са жерге маса шиирри лезги литературада кьетӀен чка кьунва. «Асари Дагъустан» ада 1891 лагьай йисуз туьрк чӀалал кхьена. Ктаб лагьайтӀа, Петербургдай 1902 лагьай йисуз цензуради акъуддай ихтияр ганвайтӀани, анжах 1903 лагьай йисуз Бакуда акъудна. Гуьгъуьнлай и ктаб алимдин хва Али Гьасанова 1929 лагьай йисуз урус чӀалаз хъсандиз таржума авуна, Махачкъалада чапдай акъудна. И ктаб алай вахтундани цӀийи кьилелай чапдай акъуд хъийизва. «Асари Дагъустан», яни Дагъустандин тарих ктаб арадиз атунин себебрикай сад ам я хьи, и ктаб патал гьеле 1835 лагьай йисуз Гьасан-эфендидин буба Гьажи Абдуллагьа тарихдин гзаф материалар кӀватӀнавай. Адани и материалар Азербайжандин зурба алим, полковник Бакихановаз ганай. Гьадани абурукай 1841 лагьай йисуз акъудай вичин «Гюлистан Ирем» ктабда менфят къачунай. Алкьвадар Гьажи Абдуллагьни Аббаскъули Бакиханов дустар тир. Бакиханова Гьажи Абдуллагьаз рагъ экъечӀдай патан классикрин са жерге ктабар пишкешиз ганай. Абурун арада Алишер Навоидин, Давлет Шагь Самарганидин, гьакӀ маса авторрин ктабар авай. Гьабурни туьрк ва узбек чӀаларал кхьенвайбур тир. Алкьвадар Гьасан-эфендиди и ктабрикай менфят къачун тавуна тунач. Алкьвадар Гьасан-эфендидин илимдин ва шаирвилин рекьиз къимет тагана амач. Адан чна винидихъ лагьай «Асари Дагъустан» ктабдикай академик Бартольда ихьтин гафар кхьенва: Ктаб кхьей касдихъ бажарагъ, еке агалкьунар авайди я. Ана иллаки Дагъустандин эхиримжи девирдин тарихдикай къиметлу малуматар ганва. Гьасан-эфендидин яратмишунриз 20 лагьай асирдин зурба алимар тир академик Крачковскийди, инглисрин алим, машгьур тарихчи, профессор Минорскийдини еке къимет гана. Минорскийди кхьизвайвал, «Асари Дагъустан» еке метлеб авай ктаб я. Алкьвадар Гьасан-эфендидин яратмишунрин ирс кӀватӀунал чи девирдин гзаф алимар машгъул хьана. Адан уьмуьрдин рекьиз, яратмишунриз лайихлу къимет гузвай илимдин макъалаяр газетриз, журналриз тӀимил акъатнач, гилани акъатзава. Чи девирдин алимар тир Амри Шихсаидова, Гъалиб Садикъиди, Гьажи Гашарова, Азиз Мирзабекова, Фируза Жабраиловади, Мегьамед Абдуллаева, гьакӀ са жерге масабуру чпин хейлин макъалаяр бахшнава, ктабар кхьенва. Гьасан-эфенди гьахъвал кӀандай кас хьана. Алимдин фикирдалди, инсандиз адан къилихдиз, ацукьун-къарагъуниз, халкьдиз авай хийирдиз килигна къимет гана кӀанда. Халкьдини адаз вичи лагьайвал, инсанвилиз, адан зигьиндиз килигна зурба къиметни ганва. Чна «Арифдар: алим ва шаир» тӀвар ганвай программа гана куьтягьна. Гила тӀвар-ван авай шаир Ибрагьим Гьуьсейнован чӀалариз кхьенвай манийрин концерт гузва чна. Лезги чилер, гуьзгуь чилер, вилаятар еке тир. Лезги чилер, гуьзгуь чилер, вилаятар еке тир. Ахцегь шегьер, Кусар шегьер, Дербент шегьер кьиле тир. Ахцегь шегьер, Кусар шегьер, Дербент шегьер кьиле тир. Тарифар я гуьрчегвилин, Шагьдагъларин майданрин. Гуьлшендин чубанрин зиреквилин, эркеквилин, Вертешендин чубанрин. Гележегдин везиндин ван атӀу яб це вацӀариз. Гележегдин везиндин ван атӀу яб це вацӀариз. Аку къвазва Абулесан чан гуьзел гъил рушариз. Аку къвазва Абулесан чан гуьзел гъил рушариз. Тарифар я гуьрчегвилин Шагьдагъларин майданрин. Тарифар я гуьрчегвилин Шагьдагъларин майданрин, зиреквилин, эркеквилин, Вертешендин чубанрин, зиреквилин, эркеквилин, Вертешендин чубанрин. Ваз кӀандайди са кьве вил я, тамаш чӀехи уьлкведиз. Ваз кӀандайди са кьве вил я, тамаш чӀехи уьлкведиз. Зи лезги чил хвечи чил я, вилер буьркьуь бендедиз. Зи лезги чил хвечи чил я, вилер буьркьуь бендедиз. Тарифар я гуьрчегвилин Шагьдагъларин майданрин. Тарифар я гуьрчегвилин Шагьдагъларин майданрин, зиреквилин, эркеквилин, Вертешендин чубанрин, зиреквилин, эркеквилин, Вертешендин чубанрин. Къизил гуьлуьн таз гъиле аваз, зи кьил марвар атӀана, зем хьайи пеле акъваз, Шагьдагъдин шавгьар атӀана, зем хьайи пеле акъваз, Шагьдагъдин шавгьар атӀана. Теменди квай тер багъишна, вилерикай марвар азаз, чирагъ вацӀу чӀел дегишна, акуна чир мукьвар азаз. Чирагъ вацӀун геле авай кӀвалер вири мармар яни, виридалай вине авай алагуьз марвар яни, виридалай вине авай алагуьзлу марвар яни. Теменди квай тер багъишна, акуна чир мукьвар азаз, чи вацӀу ел дегишна, акуначир мукьвара заз. Темендик квай хъвен багъишна, акуначир мукьвара заз, чирна вацӀу ел дегишна, акуначир мукьвара заз. Я руш, вун заз кӀанзава кӀан, ша къачумир вуна зи чан. Я руш, вун заз кӀанзава кӀан, ша къачумир вуна зи чан. Чна къведа гъил-гъиле кьан, вунани зун ви ярдай яхъ. Чна къведа гъил-гъиле кьан, вунани зун ви ярдай яхъ. Йикъа садал вун ашукь жез, гьардаз кӀандал гьуш жез, регъуь тушни зи хилел къвез, завай вакай яр кьаз жедач. Йикъа садал вун ашукь жез, гьардаз кӀандал гьуш жез, регъуь тушни зи хилел къвез, завай вакай яр кьаз жедач. За вуч лугьунва, чан суна, вуна заз лап ина туна. За ваз вуч лугьун я, чан суна, вуна заз лап ина туна. ЯтӀани чан къедлай вуна, заз касни кӀан тахьайдай яхъ. ЯтӀани чан къедлай вуна, заз касни кӀан тахьайдай яхъ. ЯтӀа ваз зун кӀанзавай туш, зални хъуьрез кӀанвани хуш, куьмушна гъил куькӀуьдай руш, завай вакай яр кьаз жедач. ЯтӀа ваз зун кӀанзавай туш, зални хъуьрез кӀанвани хуш, гьалтнач гъил куькӀуьдай руш, завай вакай яр кьаз жедач. Я руш, мехъер мукьва жеда, закай хъсан са руш жеда. Я руш, мехъер мукьва жеда, закай хъсан са руш жеда. Заз кӀани я ваз куьз хел къведа, на заз вун кӀанзава, я. Заз кӀани аваз куьз къецепе, на заз вун кӀанзавайда я. кабаб ийиз зун хьурай, и йис фикирда атана, кабаб ийиз зун чурана, и йис фикирда атана, кабаб ийиз зун чурана, и йис фикирда атана, кабаб ийиз зун чурана. Вуч ердиз къекъведа вун, пелен юкьвал хал алай руш? Вуч ердиз къекъведа вун, пелен юкьвал хал алай руш? Милиз-милиз хъуьреда вун, пелен юкьвал хал алай руш. Милиз-милиз хъуьреда вун, пелен юкьвал хал алай руш. Зи шадвилин уртах я вун, зи серин сачах я вун. Зи шадвилин уртах я вун, зи серин сачах я вун. Дагъустандин дамах я вун, пелен юкьвал хал алай руш. Дагъустандин дамах я вун, пелен юкьвал хал алай руш. Зун жив яни, вун рагъ яни, зун билбил я, зун багъ яни. Зун жив яни, вун рагъ яни, зун билбил я, зун багъ яни. Зун къайи кӀам, вун дагъ яни, пелен юкьвал хал алай руш. Зун къайи кӀам, вун дагъ яни, пелен юкьвал хал алай руш. Зуьгьре гъетер тай я хьи вун, дуьньядин са пай я хьи вун. Зуьгьре гъетер тай я хьи вун, дуьньядин са пай я хьи вун. РикӀе кузвай цӀай я хьи вун, пелен юкьвал хал алай руш. РикӀе кузвай цӀай я хьи вун, пелен юкьвал хал алай руш. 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 Вуч хъсан тир дерени дагъ, зал ашукь хьайи чӀавуз. Вуч хъсан тир дерени дагъ, зал ашукь хьайи чӀавуз. Чан ганвай бахчани багъ. цӀалаш хкайи чӀавуз, чан ганвай бахчани паб, вун залаш хкайи чӀавуз, дуьньядикай мехъер хьанва, вун залаш хкайи чӀавуз, дуьньядикай мехъер хьанва, вун залаш хкайи чӀавуз. Уркадални цуьквер хьанва, уркадални цуьквер хьанва, вун залаш хкайи чӀавуз, вун залаш хкайи чӀавуз. Амма, амма вуч мекьи тир, вун зал ашукь тахьай чӀавуз. Амма, амма вуч мекьи тир, вун зал ашукь тахьай чӀавуз. Шегьре рекьерни гуьтуь тир, вун зал ашукь тахьай чӀавуз. Шегьре рекьерни гуьтуь тир, вун зал ашукь тахьай чӀавуз. Дуьньядикай мехъер хьанва, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Дуьньядикай мехъер хьанва, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Уркадални цуьквер хьанва, уркадални цуьквер хьанва, вун зал ашукь хьайи чӀавуз, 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 вун зал ашукь хьайи чӀавуз.